Hurian itu hata, selamat hari Minggu dihita saluhutna. Guarni mingkuta sedarion ima minggu paduahon dung Epipanias. Dot topik Yesus Kristus panodang tu saluhut bangso. Marid di mahita sian bukwede nomor 75, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi porbadia na tumapa langit dot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu diamai, na mga rorohita siyan gonggoman ni hahulomon, jala na paucaton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohanai. Haleluya. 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 Martangi yang mahita,
Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan amanami na di Banua Gijang di pabotohon hodo tu akka parrohan na sian purbai marhite bitang nang tubuh anakmu nasasadai sondangi marohanami asa hutadahami haporsiaon nasitongi marhite-hite ibana asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogot marhite-hite anak haholongan niroham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita sian bukwede nomor 265 ayat 1 dohot 2. Tatangihon ma patin ni debata di minggu tasadarion ima sian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di Torunitano yanggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Pati patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalanna ay honau humna do sogot akana marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinonomari ma ulahamu nasa siulamu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi hutani halak pena mengibati hutam ai dinaonomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di hari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai atong rap mangidogo gumahita sian Tuhan debata laho mangulahon na obar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na obar tu patik mi
Amin. Mari dihita sian buku ede 122 ayat 1.2. Tatopo tima dosata tu adopan ni dibata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi banua gijang pargogo na suhatu dosan pardengkan basa doho jala rodi saliling nililing na do asni roham say marpad muati maroham dihajahaton nami jala say unang beingot akka dosa nami ay jojot do hami mardosa maradopon ho jala jojot do hu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami dihatam ale Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot pangalosyon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema hata baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosata. Songon sitong ramangolu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomodor hakku midah hamatian ni parjahat. Nalomodor hakku midah hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Marid de mahita sian buku ede 202 ayat 5 dot ayat 6. Oh
Tatangihon matur buke epistel di mingguta sadarion natar surat sian Yohanes biddu sada mamuka sian ayat 20 sia sahat rodi ayat 42 tajahama marsikan sorin torang ni hari nai di dasi Yohanes ma Yesus rotusi jadi di dokma oddo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion aupe dakutadda ibana alai asatadap ibana dihalak Israel ubahen naro ahu madidihon aik aupe dangkutadda ibana jolo alai ibana namar suruahu madidihon aik ido madok tuau aitu si di ida ho tuato di jalamian di ibana do si didihon to di parbadia marsugo nai jongjong muse si Yohanes di si dohot si siana dua halak jadi dibagi sesianna na duaima hatana gabe di huton ma Yesus jadi di dokma madok nasida romahamu asa di idahamu dungi roma nasida di idama parmiananna laus rap manasida dot ibana sadari inai tar dipukul opat mai dungi pajupang maibana jumulo dohot si Simon dongan na saama jadi diok mamadok ibana nungajupang hami mesiasi astuanna Kristus ima sahatna martua ma akan natu mangihon hatani debata jalano peopsa amin marede hitasian bukwede nomor 610 ayat sada dohotolu Tidakon maha persiaw tai songon na hina tindakon di dongata saha persiawan di sadok pertibion rapma hita madok au persia di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumuk langit do tanu
au persia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinugon ni Maria naga begabea syotod di porgadia andorang suagubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tugonor toru tano namula mengulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siaman di bata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani disima ibana pai mangula sugot tu tano on mangumi halat na mangulu do namate au persea dito di porgadia jala adon sada uria nabadia uria atau pandihalak Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dia tai namando mula mangulu sugut daging halam mate doho dia nguduan na sudah amin. Tapi gema titing di mingguta sadarion. Tikting namasa di Huriata di mingguon tanggal 15 Januari 2020. Naparjulu dak danak nasorang. Di basa-basa tuhata dosa dak danak boru di keluarganya mata Hanan A Simanulang inangi boru ginting munte sorang na di hari Jumat tanggal 6 Januari 2020 inganan nasida di Pondok Ranggon Manang Wek 2. Napa duahon ruas parguru. Tajalo do gabe ruas parguru di Huriata, ima keluarganya mata Johnny Sianipar, inatai Kristina Buru Pakpahan, Narosian Gereja Pentakosta A, Bangko Permata, Sumatera Utara, Maringana di Pondok Ranggon Manang Wik 2. Napa tuluhur ruas Namar Sahid, Tabuan Maditangi Akta, akar ruas ni Huriata na di bagasan persahiton na parjolo amang besiahaan pemulihan di bagas nasida paduahon nyonya sialagan boru lubis sian wik opat pemulihan di bagas nasida patuluhon nyonya Huta Barat boru siagian sian wik opat di rumah sakit Adiaksa Julio siahaan sian wik walu pemulihan di bagas nasida Anton Simatupang, Sianwek 10 di ICU Rumah Sakit Umum Daerah Ciracas. Nyonya G, Tambunan Boru Hutapea, Sianwek 10 di Rumah Sakit Medistra. A Pangaribuan, Sianwek 10 di Rumah Sakit Polri. Nyonya Simanuk Kalit, Boru Sinabela, Sianwek 12 di Rumah Sakit Ridwan. Naupaton Dewan Koinonia Parmingguan Sekolah Minggu Dohot Praremaja Sadarion Minggu tanggal 15 Januari 2020 dimulai masuk Parmingguan Sekolah Minggu pukul 7 pukul 10 Dohot Praremaja masuk pukul 10 WIB Napalimahon Dewan Diakonia Komisi Kasih hari Rabu tanggal 10 Januari 2020 tolu patopan Huria do pelayanan Komisi Kasih Ganuk Bulan dimulai masuk pukul 10 WIB maringanan di GSM Lantai Sada. Napaonopon rapat Huria hari Sabtu tanggal 20 Januari 2020 tolu patopan Huria do rapat Huria rapat program dohot anggaran tahun 2020 tolu. Nama dohot rapoti ima parhalado, seksi-seksi, panitia pembangunan, dohot utusan sian ganup wek 2 halak. Masuk pukul 10 WIB, maringanan di GSM Lantai Sada, nandiuluhon ni paditata. Songoni batikting di minggu tasadarion akatikting namangihut boy mata jaha di warta nadong di ta.
Tatangihon ma kor ina teresia laos diuduti kor ama.
Perendehitas yang bukwede nomor 34 ayat sada doh hududna laus tapatuma pilihan sada A doh pilihan sada B.
Damene debatana sumurung siang saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, tapar rohma bibilta manang natar surat di slide nadong di juluta, hatane debata nagabi jamita dihita di bagasan saminggon, dienet sian buku panurirang Yesaya bidu 40 sia, mamukasian ayat sada sahat rodi ayat pitu, ujaha matuhita, songonon ma tarsurak disi. Tangihon maau, hamu ali akapulo, jala patinggil ma pinggolmu, hamu ali akabangso dinadao. Jahu bado majuwau sian bortia dobe, sian butuhan dainang, nunga ditaringoti guarhu. Jala dibahen pamangaku songon podang natajom. Diodingi doau marhite sian pangalinggom ni tanganna. Jala dibahenau gabi subia na niugam didabuni hod doau di bagasan siorna. Jalanin na do maddokau. Naposoku doho ali Israel marhiti siako doau marmulia. Alayang guau nin narohaku do. Dang marguna nangalutaniau magobo sabing do guguku huba sudah-sudah. Habe jahuba patikos-tikos uhum tuau, jala upakku dilabung ni debatakku do. Ia nuaing hatani jahuba na jumadihonau sian bortia dobe bahen naposona, asa au paulakon Jakob tu ibana, doho papunguhon Israel, jadi marmulia maau di ida jahuba, jala debatakku gabi hagugo oko. Jalanin nado, hamek metod doi, anggotung holan naposoku ho, patidang akamarga ni Jakob, do maniguihon mulak akapasi-pasi sian Israel. Nunga huleho ko huhut bahen panodang di akaparbegu, gabi parhitian ni hatuaku ho, rodi ujung ni tanoon. Songonod do hatani jahuba, si balua Israel, nabadiana tu ibana na hinabiason ni roha ni halak, tu bangso hagigian, tu naposo ni akapangarajai, ikon idaw ni akaraja doho, jala hehe, jala marsobba akapangarajai, ala ni jahuba na bonar, dohot ala ni nabadia ni Israel, na mamilitho. Ima sahatna. Hamuna manami na nami, adong dobe tabaru ite he, anggo kompang loyang adong dobe rate, alay nang pesongoni selamat tabaru madihita, bicaboy ate, ay dang salay, dang dosa mando selamat tabaru memang tabaru dobe, maulo na minggu na salpu, hudusukud do tupar minggu sore, adiga do marujung tabaruon. Sepakat mahita bulan 2 mata pa ujung manang tahun tanggalom ma alay terlepas maju ya teh na pastina buy do nangpe ngadong piga-piga ari tamasuki tahun 2020 semangat itu masih baru. Amin. Itu deh kor semangat do hita nang penina namalo dot akan namalui basongoni mai rupaning hamuna manamina nami na pasti hita nunga mulak turutinitas ate nunga tatadi kobe euforia manang sukacita manang pesta Natal do tahun baru nah tapi di piga-piga marga saya dong dope una tahun biasa di saat tunamate Tuhan Yesus tong dodong una tahunan non ate biasa di apalagi nunga dibuka manang di malua hita sian PPKM rupaning Mauliate ma di jahuba
Ido tadokon di bagasan nguluta. Ala buah, ala di luas hita, tol hasahatu tahun 2020. Jala songona huruf nakin, kita sudah masuk kepada kegiatan yang rutin. Ahamana rutin, karejo, madadat, markur, ya, nggak mulai markur, perempuan, manang aka kategori perempuan dot ama, nah minggu nasalpu. Kita sudah masuk kepada kegiatan-kegiatan rutin. Jala idolas ni rohaku amang, husukum hudok matuhamu, nang pe padita iba, ikon hudok dohatakon. Odolas ni rohaku songon halak Kristenau. Adorang sohu masuki sada tahun, sada tahapan ngulu, jalaganuk memasuki tahun baru, tahun nagok suku-sukun, ahamana masa, ahamana huadopi, di tahun 2020, manang setiap tahun baru, nunga di babor hatau marhiti berita Natal. Jadi dang tanpa sengaja, dang secara kebetulan nih, ada orang so masuk hita tu tahun baru, nunga di babor hat hita marhiti semangat Natal. Semangat napa botohon, napa ingoton, na menyegarkan hapor sotan ng uluta nunga seorang Tuhane. Lapatan na rap dohot hita do Tuhane. Berhat hita memasuki tahun 2020, songon tahun baru, songon nahudok nakinagudang suku-sukun. Anggola sini roha, naro puji Tuhan. Ale buah moloro persahito ninang. Buah moloro hamaulo namang. Buah moloro akan nama benjut rohatta. Nama ngersahi pikiratta rupane. Didok rohatta nian denggam mamardalan lamatoras makayanakon. Hampir saya lam hiradat dana doa kadat danaki, hampir ngulu nanga matoras. Didok rohanian lam tonggi ma persaurani. Beda. Alani kompetisi, manang persaingan ni nguluon, dalam tubuh do rohadiri ate, keegoan, egoisme, lam hafal di bana rupane. Di rumah kana, songon halak Kristenau, huhamonoti odo. Ketika saya memasuki tahun yang banyak pertanyaan, saya sudah diberangkatkan semangat Natal. Diingatkan bahwa Tuhan hadir, ada dan lahir. Didongani di batado wau, di tahun non, nagok suku-suku non. Ido las niruhaku amang, daku boto hamuda. Tahu halak Kristen doa, hamu Kristen. Apakah kita mempunyai sukacita yang sama? Dan apalah mebir bei baru paning. Ay didok siya Paulus do di Romual we 30 sadate. Mulu ribata do ngata ise ido dah. Ise be nabui na barani mengganggu hita manginang. Tarlumubi di bagasan turpuk ta sadarion. Yesus Kristus panodang nang tapes tahoni nang tahalasoni gabe panodang disalut bangso. Disalut inganan. Disalut namasa di bagasan pardalan yang luta. Ibana do panodang dihita. Ibana do namanggohi rohatta. Ibana do namangarajai rohatta. Las ido dipaingot tuhita di bagasan turpuk tahun. Yesus Kristus naung tapes tahun ini tiup homol di bagasan ngulum. Unang palua ibana. Unang pangasahon nadong dihita manginang. Ailang taboto manangaha na masa di taonon. Jala marhiti turpukon disungguni duduhita nakin nengek-nengek do hujahate. Ya.
tapi majahadu di bagasan rohata. Masukun isi doau. Isi dohita di portibion. Isi doau di portibion. Saya ada menarik siana hujahanakin iman natar surat di ayat tului doa manginang. Isi dohita. Jesaya dipakai di batalo pabotohon tuhita isi dohita. Isi dohamu. Isi doau di portibion. Didok de tulu jalanin nado maddo kau. Naposokku doho. Jadi mulu debatado mangenet kita, pabagito kita gabi naposona. Wah ini luar biasa. Naposoni debatado hita HP. Lapatan na dipakai di batana diberdayakan di batado hita HP yang dimampukan Tuhan do HP hita. Jadi adong do hujah sada pernyataan di dongan. Ketika Tuhan memanggil kita, ditiki di jauh debata hita gabe Kristen, dang disukun margogo doho manangdang. Alai nang sukunon natu hita, rade doho manangdang. Itu persoalan. Kadang hita lupa naposo na hita. Kadang molotung petaboto naposo na hita gabe tadok do. Dang tolap pubah. Dang tolap ni pikirakku bah. Dang adong gogokku disi. Ketika kita menghadapi tantangan di bagas rohata, teluau, aigale duau, jangan. Didok di bata di bagas tikyon ketika Jesaya madokut naposokku doho. Namar lapatan do yang manginang kita sudah diperlengkapi Tuhan. Nunga dipasikok ngeluta untuk menghadapi segala tantangan di dalam menghadapi persoalan manang pena masa. Ketika kita menghadapi sukacita lasni roha dan dohalak molol jumpa lasni roha di bagasan nguluna lupa ibadah itu Tuhanna jujur dosa ngone. Alai ketika kita juga dimampukan untuk menghadapi persoalan, keyakinan bahwa Tuhan madongani hita. Sungguh huruf nakin debatado dongatta. Debatado dongatta mang enang. Madalani tahun 2020 toluon. Nah tapi molosian konteks ni turpukon bodoh to bayak ko namang enang. 150 tahun Israel di Babel di Habuangan. Dang adong begelok nasida di si. Dang adong kebebasan nasida di si. Dang adong binabuhi di pangasahon nasida sa sitong na 150 tahun 3 generasi. Alai di kelemahan nasi songoni di bata madok kontok tongdo di dok tuaka Israel madok naposokku doho. Itu artinya sampai saat ini Tuhan masih memakai kalimat itu juga diberikan kepada kita. Naposo naduhita manginang. Jadi mulu naposo itu makana bahasa naposo dipakai teh. Ya. Dan naposo do gugu sulit tete naposo do gugu na itu ahar teh amang papahan. Po teh begitu. Ena hobo to nama papahan do darapor hakku neng manukun raku. Mula mang simatupang. Tong do turu hakku di bagasan ro hakku teh. Tong do di ro hakku na sida rupane. Ya, bahasa dipakai naposo. Di naposo do gugu, di naposo do energi yang kuat. Dang didokon manangaha taring utuhita istilah. Nah tapi naposon sa situng na bolo dalam bahasa Hebrew na ebet. Hamba. Naposokku doho. Ebet tu doho. Hambakku doho. Ada ketundukan, ada ketaatan di si. Dang pekerjaku hodang di dok songone. Nah tapi sa situng na bahasa Batak ngiri du hata naposo nate sian hata ebeton ebet naposo sian hata hatubat dui dang bui hatuban memberontakkan
Ale no para si boto hamu, adong dope sada naik. Nang pulau hudokon. Songona kasar deh. Japurut dina. Ya. Setabi amang dah, setabi. Kasar do. Alai ima posisita. Alai dipilih di bata do hata napas dang didok ko bina duai. Na poso, na perlapatan, na adong gogona yang memiliki energi yang hebat, memiliki pemikiran yang jelas. Na posuku doho ali Israel, mariti syakodo Umar mulia ada pangiduan di bata. Adong diigil di bata tu hita songon na posona hita, nong diangkat hita, nong dipabakit hita gabi na posona, didok nakin marhiti syakodo. Au marmulia ada tugas do tanggung jawab ta. Hurian ni Kristus nahina holongan udok matu hitamang tung soheado debata marsakap narua tubang sona molo tung pe di pasobbu debata nasida di habuangan 150 tahun ale tung soheado debata marsakap naroa tubang sone say nading gaddo say akan nading gaddo disakapi di bata di patupa tu akka bangsona manang tuhita nama kapursiai ibana persoalan nahita do so ngone dok koni halak batak saya dijo tualangulu HP ditutur lomona tu telaga rupaning. Saya di arah debatado, jolmai bangsonai tunadinggan, alai saya di pangasahon jolmai do pikiranna. Dia dulu bana hita marhapor siaung tu debata. Ahado lapatan di debata di bagasan ngolutta. Molo saya pikirata nata pangasahon. Molo saya panggorani manang suara ni pikirata. Natatangihon dakya di bata mabahen nasodingkan di ayat sada di dok songonon tangihon maau hamu ali akapulo jala patinggil hamu mapinggolmu saya patinggil mapinggolmu hamu ali akka bangso nadadau jahu bado majuwau sian bortian. Ido na huruk nakin kita sudah diperlengkapi jauh sebelumnya. Ada orang seseorang dope didok dison nunga ditaringo di guarhu. Tuhan sudah mempersiapkan. Songon edeni amanakin ate habel gauni jahuba. Ima habel gauni jahuba tu hita. Di jo hita, di parade hita. Ada orang sotubu dope hita nunga diperlengkapi hita. Nunga di bahan hita asa gabi jolma na benar-benar berguna di bagasan perjalanan yang ruta. Itu maka nah HKBP dang menyetujui aborsi amang. Ya. Alani hatani di batana songonido sian bortian di dainang. Dosa do di HKBP aborsi. Asa tabotohian rupane. Manangisi mahita na setuju di si. Alai omma hatai di bata ai siap bortian di dainang nunga ditaringoti hita nunga di parade hita nunga diarahkan hita gabi aha hita di portibion nunga di pasikop di bata ngoluta tidak ada yang tidak baik apa yang menjadi rencana Tuhan dalam kehidupan kita alai saya diotabi jolma do sakap ni di bata gabi maul masorat ma perdalanan ni jolmai kembali suku-suku nakina manginang isi dohita di portibion ya molo taboto isi dohita dus dui songon ulau ni halak batak molo hula-hula bahula-hula mak ate datu mungkin hula-hula manggauri ulau ni pamuronna dang adongi ba molo parhata mak dang adong parhata manggecori rupaning saya dong donian alang parhatai kan itu ya aduh kubereng amang ini jujur ya swear ya kubereng lu parhata mak majoda ka parhata amang dah
hurua saya tabu tonggi di hidung tua kon. Oh saya minum masuk masuk di persitungan ulang nggak 20 kalas masuk Muhammad namun itu kan bagaor mah saya pernah melihat itu lapatan dari si aduh isi dohita di Inganani isi dohita di Portibion. Kita harus tahu menjaga hadiriota keberadaata asa suman asa tohohita hak isiota di si bamulu pengantin mak adong doh bereng pengantin noing selfie ngamak kata isi ya adong doh saya di museo songono rupaning posisi i molo sadar do hita di posisi dia hita di aha hita gabe aha hita ise hita tapo to do ahulot teh kan itu di ibade pesoni do molo per liturgis nakin namang sinurat ba per liturgis mak itu mungkin per liturgis gawe martak ibadaison nang adongi gaor deh boy bisa ale gaor deh di baheni ise do hita di Portibion bamolo ina mainang ya dong gabi amam tong hamut tong merdesi bagi ina musik merjas ngahe bilang binoto be ngalari be api to pelak rupaning gabi markebaya maka amadang to hobe oras mahita martusu sanggul musik agah ya mang mitok mahita rupaning isi do hita di Portibion sederhana kan didok naposok kudoho mulu naposo ni dibata dia mampu membuat tuannya senang itu dia bekerja untuk tuannya makorhon tu dirina itu ubahna ditaringot itu hita isi do hita di bagasan mulut tahun mulu naposo ni dibata do hita tahu lama nah ding gini dong do cerita na tua hurua sa dibigibana ikon pabubuom do nadinggan tu sudi na adong di Portibion ninna hurua sa diujibana mamakata itu jolma jala polos do na tua lao ibana song di ko na burjudu di batadana olo ina adong do malo respon nadinggan duduk musik HP piga hali pajupang do inat tahun saya dok songoni na burju Tuhan ida saya maos na musik ngahubotoin na musik na burju do Tuhan oh lohin na musik ujung na ala respon na sudinggan di jalo natai ibu tu hamu do tuwi sa iba na makatai tu patung iya mau lo pajupang iba na do patung saya dok na burju do Tuhan ida na bagwa rabe patung songona basalon terus nanti ya mau lo patungi kan dah tuh mungkin margeok ibadah dang patung warni saya dok mah jadi di parohon salah pedi mah inat tahun asing inat tahun mau lo pajupang dok patung saya didokon hatana saya diusi pun sesuatu didapat to menatai ayah hai dok ko tu patung nang bah ubah buat tong na burju do Tuhane oh ido ale buat satu patung ninna bangga tu magon ya mang daripada hubah buat tu jolma dimurugi doau nang riti dohoin datu tuau batu mago matu patungon daripada tu jolma macam didok tuau nang riti do nat tahun ni narohana bagabi ujung nagabi tu patung mahubay na mangina hamu nama nami ada semangat untuk memperkenalkan kepada siapapun molo ilustrasi nakin mungkin tidak masuk akal alai hinor honi semangat ni inatai songon naposo ni dibatai bana songon nang dipakai dibatai bana dipilih dibatai bana dijauh dibatai bana ikon pabuonna ikon patuduhonna jol manang terjauh do ibana mana ahape manang tuisepe saya pabuonna do asa tiur salukna songon haroron ni Tuhan Yesus ai manifestasi manang hatari dani Kristus duhita
di bagasan di Portibion mabuan hati urun songon topik tanakin Yesus Kristus panodang di saluhut bangso panodang terang metafora na patuduhon na saling memahami dohita ido ubah na ditopa di bata par julu sahali dung ditopa di bata langi do tano ahma ditopa jadi maho natiur gabi jadi matutu di bahani nama buan hati uro dohita tu manang dia manang di dia pehita di puan na dia pehita unang gabi pangarudu di hita unang gabi alani hita gabi rudut nama sai alai iko mabuan hati uro dohita sangona hodok nakin metafora menggambarkan yang saling memahami mengerti asa dingkan perdalanan ni Portibion hobar tu sakap di bata di bahani hamun nama nami tabu tuduh homma na poso ni debata duau di Portibion pertanyaan mahita Tuhan debata mula tema di pasat rohanami nunga dipakulingi hohami marhiti hatam na pengotok kami haision nami di Portibion na posom duhami hape di baheni paingot hami amang urubi hami asa dinong di Joho hami gabi na posom tarsunggul mahami di aka ulaon parsuruommu di perdalanan ng ulunami asa mabuan hatiuron na siyakoy marhiti Jesus Kristus asa torang tiur dinggan sa luhuna perdalanan ng ulunami tarlumubi di dalam madalan tahun 2020 toluan. Ti rumah parnidan nami, ti rumah pikiran nami, suang-suang nang pakilalan nami. Asa molo tung pearung narudut, laus upake hami ma hati yuru nasyakui, pati yurhon namasai, asa dinggan saluhuna. Atong pargugui mahami disi. Asa unang marisuang hatam, naung hubigi hami. Siako siap di bagas joromon pasu-pasu mahami nang sudi ruas nuriam hakabibi cibuburon namem nama gudang satu nama tua pargugui hai mangadupi akan masa di gunung nami Tuhan jala tangihon hami jumpa mangidu hami di tangyang nami tuho diragam ni pangiduan nami nang sihol ni rohanami di hai pason di hadameon dia kapangabahan na dinggan dia kapariana konon dia sorang ni pahupu manang dadana dia kaparsahoran na dinggan do dia ka ulaw na asing pe Tuhan di na jujut hami mangidohon tuho aka pangiduan nami ajari hami sa makapursay naong ditangyo ko do jala takas do ubbo Tuhan ho Tuhan nariko di perdalanan ni ulu nami di baheni pasahak ma ho Bartolomo ni Roham akan hu pangidu hami pasu-pasu keluarga amang simanulang inang boru ginting munte ala nong di pasora kokodat dana buru di nasida ibu rumah gudang madat dana ki Tuhan gabi natoras nabisuk manasida natakas makapor sayho asa marhiti haporsion natuhoi di memehon akan nadinggan daging doktor din ni akaya nakonna gabi manad damaya nakonna itu asido tolong ni Roham pasu-pasu akan namar sahid amang bisyahan inang sialagan baru lubis inang mutabarak baru siagian Julius yahan Anton simatupang inang tambunan baru hutapea amang pangaribuan dohot inang simanukali baru sinambila tu para adong dopena sotar surat di son na di bagasan parsahiton dot akatodong nami sisalhot nami di sihadawani nang nasidapi huwa kami tuho Tuhan dang adong nasator patupaho tarpatupaho do mololomo Roham di baheni ilik-ilik nami tung lomo maroham midat mabigi akatanyang nami pasahaton hamamalum di parsahiton yak kadongan nami do sisalhot nami naing patupon ni huriam ma Tuhan aka ulaun ni huriam aka rapot dot aka ulaun na asing pe
juluani lakani naposom aka parhaladum nama kubasi asa tarpasu-pasu gabilas ni rohai dia karuas ni huriam pasu-pasu akan nama ulang tahun nasa minggon di ulang tahun hatutubu dohot parsaripeon ali amang sapala nong dilehoko umur dinasida tabbani umur tabbai magogo bisuk do lasni roha dinasida asa dipakai nasidai lau mamuji pasangapun guar muda badiai gudang akan aku panggil kami Tuhan tarlu mobi di nama dalin taonok kami ale pos dorohanami di boto hodon natakas narikot di ngulu nami patu pai mai obar tulungan roham sisa dosa nami Tuhan alani Kristus Yesus jalong mata yang nami amin. Mari demahita laos tapasahat ma peliata. Bye.
Pojok Mahita. Tatanya kon mapiliata. Ali di Batamanami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut silon lehon nadinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silang lehon mituhami. Asalam girgir hamadok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batamaho. Di sodakon Tuhan de Batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama buhina tuho, jala di pasaor hon madamena tu todim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.